Расулаллагь», — деген заманда Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «من سلم المسلمون من لسانه ويده». رواه البخاري ومسلم. Имам Муслим, имам Бухари токъташдыра гьадисни. Шу бусурманланы инг сыйлысы, халкъ оьзюню адам шуну къолундан да, шуну тилинден де эгер парахат буса, шо бусурман адам инг сыйлы бусурман адам. Къардашлар, сен зарал эт, хайыр этип болмаймысан, хотя бы индемей турсанг, сен уже яхшыланы арасына гирдинг сен. Сен уже яхшыланы сатурусуна гирдинг, къардашлар. Тилинден де, къолундан да адамгъа зарал бармаймыса, шо адам, къардашлар, яхшыланы бириси. Сиз эшитгенсиз гьар заман Къуранда салигьинлер, салигь къуллары, Аллагьны салигь къуллары. Шо салигь къулланы арасына гире, къардашлар, авзун къысып, авзун къысып, адамлагъа авзундан зарал гелтирмейген адам салигьинлени сатурусуна гире шо адам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашлар, гелип Гьарис бин Гьишам айтды дей: «Я Расулаллагь, أخبرني بأمر أعتصم به». Магъа бир затны уьйрет, бир динни уьйрет, шону тутуп мен, ну, аркъан масала, шону тутуп женнетге барайым деп. Бир аз затны уьйрет дей. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «أملك عليك هذا». Пайхаммар айта: «Шу авзунг къыс, шу авзунгну жый, шу авзунгну сакъла». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу сёзню айтгъан. وأشار إلى, тилине барып гёрсетип айтгъан: «Шу авзунг жый». Бек уллу зат, къардашым. Былай къарагъан заманда, авзунг башгъа немей турса, о гьар заман айтмай о. Уьйде долмадан да тоюп, исси уьюнг де бармыса, арив ишинг де бажарыламыса, огъар гелмей бу. Основной гелеген ери не затдыр, къардашлар? Беш-алты адам бир сюйген кюй бар чы, олтуруп чайгъа да, семичге де салып, я Аллагь, о паланча пулан, бир сюйген зат лап да, о палан, палан, палан этген, бу тюген, тюген, тюген этген. Яда буса айтма тарыкъ тюгюл эди бир затны, авле зат айтдынг. Этме тарыкъ тюгюл затны бир ерде айтып гёрсетдинг, этдинг, сёйлединг. Шону учун, къардашлар, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам булай сёз берген, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Абу Гьурайрат гелген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, Абу Гьурайрат айта. Пайхаммар айтды алайгьиссалату вассалам: «من وقاه الله شر ما بين لحييه وشر ما بين رجليه دخل الجنة». Кимни Аллагь сакъласа, ону маънасы, кимни насиби болуп, Аллагьу Таала шу адамны авзун, шу эки де сюеклени арасын, то есть тилин айта. Шу адамны тили сакъланса, эки де аягъын айта, арасын, авратын, ким шону сакъласа, шу адам женнетге гире. Шу адам женнетге гире, къардашлар. Бизге не айтды китапларда? Бизде китапларда айта, шу буса биз охуйгъан гьадислер, гьадислер. Бугюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сёзлери шулар. Бугюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам болгъан буса шунда, шу сёзлени сагъа айтажакъ эди. Сагъа, магъа, барыбызгъа айтажакъ эди. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам шолай токътагъан заманда: «من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة». رواه البخاري. Имам Бухари токъташдыра. Муна Пайхаммар айта тура. Ким бар шунда эргиши айтып болагъан, шу эки де, ну, тилин сакълайман деп сёз берсин, авратын зинадан, гьарамдан сакълайман деп муна сёз берсин, ким сёз берип бола шунда? Мен шогъар сёз беремен, шо адам женнетге гиртемен. Къара бу уллу сёзге. Къара бу уллу сёзге, къардашлар. Гьажланы, уллу садагъаланы, уллу гече туруп тагьажжудланы, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тилин сакъламакъ деген заманда, булай алгъан заманда не бар онда? Муна къысдынг, битди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам лап уллу затны ичине гиртген, неге тюгюл эсе, къардашлар, къыямат гюнню аламатларындан гележек бир вакъти, шо заманлар гелгендир, бир айтгъан адамны сёзю юртда къалмажакъ. Бу баягъы ватсаплар, затлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам инде ватсап деп айтмаса да, шу гьалиги заманны айтгъандыр Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шу гьали айтгъан затны савлай дюньяны ахырына ерли чыгъажакъ дей. Бир адам бир явлугъун сурат чыгъардынг, йибердинг, гетди, минглеринден халкъ къарады. Уьстевюне олай да этгени, булай да этгени бир арада язсанг чы, лап да тюзелдинг сен. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «Беригиз сёз магъа, авзумну да жыяжакъман, авратымны да жыяжакъман деп сёз беригиз, мен сизге сёз беремен, мен сизин женнетге гиртемен». Бек уллу сёз, къардашлар. Шону учун биревге бир авлия затны айтгъанчагъа, биревге айтып бир затны бир биябур этгенчеге, яда буса айтып биревге хатирин къалдыргъанчагъа, къардашлар, ойлашыгъыз. Шуну айтсам яхшымы, айтмасам яхшымы? Айтмай къоймакъ яхшы, къардашлар. Любой заман айтмай къоймакъ. Не айтгъан Пайхаммар гьадислери? алейгьиссалату вассалам китапларында айта, айтмакъ гюмюш буса, индемей турмакъ алтын. Индемей турмакъ алтын. Любой соравгъа жавап ёкъ, къардашлар. Любой затгъа инсанны айтма заты болмай къала. Шону учун адам билмей буса, уялмакъ ёкъ, индемей тур. Къыс авзунгну, индемей тур, сен саялы биревге зарал тиймесин биревге. Абу Зар, Пайхаммарны асгьабасы, радияллагьу ангьу, я Аба Зар, Пайхаммар айта: «Гьей Абу Зар, ала адуллука ала хаслатайни гьума хафифатани ала загьри ва аскъалу фил мизани мин гъайригьима». Мен сагъа бир эки зат уьйретейим, я Абу Зар, Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам. Би иснадин жаййид, бу имам Тирмизи риваят эте муну, гьасан, токъташгъан гьадислерден. Эки хасиятгъа мен сагъа уьйретейим, енгил зат, любой адам юрютюп бола ону. Бир къыйынлыкъ тюгюл, любой адам. Не затдыр о? Юрютмеге, сени аркъангъа юк тюгюл о. Юрютмеге бек енгил деп айтгъан. Ну, аркъангъа енгил деген зат, бек енгил юк. Амма мизан терезеде, ахыратда оьлген заманда мизан терезеге салсанг, олай зат, ону йимик авур гелеген зат ёкъ. Юрютмеге енгил, ахыратда буса бек авур гелеген зат. Бала, я Расулаллагь, бу Абу Зар айта, я Расулаллагь, уьйрет магъа шону. Алайка би хуснил хулукъи ва тулис самти. Сен къылыгъынг халкъ булан яшажакъсан арив, халкъ булан арив яшажакъсан, узакъ сёйлемей туражакъсан. Сени тилингден биревге де зарал гелмежек. Ва арив къылыкъ. Арив къылыкъ деген заманда нечик бола? Бирев ойлашса, кюлеп турса арив деп эсине геле. Бирев эсине геле, о Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны яшавуна къарасагъыз, Пайхаммар яшагъан кюй шу арив къылыкъ. Не затдыр? Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: хоншудан гелген заралгъа чыда. Балагь гелсе, сабурлукъ. Муна хасияты. Бирев сагъа яманлыкъ айтса, яхшылыкъ къайтар. Бирев сагъа зарал этсе, къайтарышгъа яхшысынен. Авлия зат сёйлесе, жавап бермей къой. Муна шу хасиятлар бар чы, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бизге барына гьар жумада айтыла бизге Пайхаммарны хасиятлары. Муна хуснул хулукъ деген заманда шу. Халкъны да ташлап, биревлени яшап болмай. Бу бирин айта, огъар экини айта. Бирин урду, эки керен урду. Бир керен бир затын алгъан, ону эки затын алды. Халкъ булан яшап болмай, къотангъа чыгъып яшай. Эй, олар булан яшап болмай, бузулгъан халкъ. Оьзюнден бек бузулгъан адам дюньяда ёкъ. Оьзюнден бек бузулгъан адам дюньяны ичинде ёкъ, къардашлар. Неге? Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан сыйлы адам бармы? Ёкъ. Болгъанмы? Болмагъан, не болмажакъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам халкъны ташлап, авлакъда яшагъанмы? Къотанда яшамагъан. Шо Пайхаммар алейгьиссалату вассалам халкъны арасына да гирип, халкъны зулмусун гётерип, англамайгъанлагъа да англатып, муна шолай яшама тарыкъ, къардашлар. Хуснул хулукъ деген заманда муна шу геле, къардашлар. Пайхаммар, къардашлар, алейгьиссалату вассаламны гьадиси шу узата туруп айта: «Фаваллази нафси биядигьи ма амилал халаикъу бимислигьима». Мен сизге ант эте тураман деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, шулай арив къылыкъ, узакъ сёйлемей турмакъ. Муна шу затны, шуну йимик ахыратда мизан терезеде авур гелеген дагъы амал ёкъдур деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам. Шону учун бугюн бу сагьат, эй мушриклер дей, эй капирлер дей, шолай айталар, гьазир бол, сиз сёзге жавап берме тарыкъсыз. Получается, мен мунда токътагъанман, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам не айта? Гьакъыллы зат сёйле. Арив зат сёйле. Арив зат бола. Магъа капир деп айтамса, шу арив. Пайхаммар болгъан буса, алейгьиссалату вассалам, не айтар эди? Молодец, инишке, дагъы да айт. Олагъа да айт деп айтармы эди? Я сен авлиямысан деп айтармы эди? Бирев капир дей. Пайхаммар гьадислер бар. Шо сен айтгъан адам капир тюгюл буса, къара тилге, бу балагь къара тилден гелеген. Шо адам капир тюгюл буса, Пайхаммар айта, шо сёз сагъа геле, сенсен шо адам. Пайхаммар не айтгъан, алейгьиссалату вассалам? Авзун къысмакъ, адам къутгъарылмакъ. Сен даже шо адам бир затын билсенг де, просто айтмай къой, оьзю жавап бере чи огъар. Сен айтып, ону гюнагьына сен де сугъулмай, адам индемей турмакъ, адам къутулмакъ. Нече де рагьат, нече де енгил динибиз бар бизин, къардашлар. Ону гюнагьы саялы сагъа жавап бермейсен. Бир адам иче тура. Бир адам иче тура. Сен раз айтып болмайсан, гючлю адам, уруп къоягъан адам, масала, яда буса танымайсан. Сен, ох, сен ичмеймисен, яхшы, гетдинг. Къара, Пайхаммар айта, шо адам къутулду адам. Боламысан, айтсанг яхшы, амма болмаймысан, я Аллагь, да шо адам тюзле де, я Аллагь. Сагъа шариатда вообще гюнагь ёкъ сагъа, къардашлар. Биревню зат, шону учун сен къара, бирев иче турамыса, или бир зат эте турамыса, эй, сен капирсен. Ондан сагъа зувап ёкъ, къардашлар. Дюньяда, лап да дюньяда, лап номер один Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Яхшы якъда, яман якъда номер один кимдир? Иблис. Иблисни йимик, къардашлар, Аллагьгъа асси чыкъгъанлар бар, тек болса да Аллагьу Таала ачыкъдан налат бергенлени номер один кимдир? Иблис. Алдым зугьанны, и айтаман гьар гюн: «Алайгьи лаънат». Аллагь налаты болсун деп. «Алайгьи лаънат, алайгьи лаънат». Зувап боламы, болмаймы? Айтыгъыз сагъа. Къара, Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи, яхшы айтсанг, зувап бола. Яхшы затны айтсанг, зувап бола. Оьзю малъун иблисге «алайгьи лаънат, алайгьи лаънат» десе, зувап боламы, болмаймы? Тапмажакъсыз бир гьадисде зувап бола деп. Иблисге налат бергенде зувап болмай буса, бир бусурман адамгъа капир десенг, сагъа зувап боламы, инишке? Бир бусурмангъа, Къуран охуйгъан, межитге баргъан, жумагъа баргъан, къабурлагъа баргъан деп айтып, шогъар мушрик десенг, сагъа зувап болуп боламы, инишке? Иблисге «алайгьи лаънат» дегенде зувап болмай буса, сагъа неден къаравуллагъансан о зувапны сен? Шону учун, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу гьадислени, гьали бу бизге жыйылгъан гьадислер. Тек бу сизге мен шу айтгъанча гьадис бар чы, беш-алты гьадисни. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир гюнден айтмагъан ону. Бир гьадисни, может, бир гюнде айтгъандыр. Неге? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа халкъ геле болгъан, халкъны соравуна жавап бере болгъан бир сёзню. Бирдагъы бир йылдан бирдагъы бир халкъ гелди, бир зат айтды, шолагъа гёре бере болгъан бир. Шу гьадислени барын да жыйгъан заманда гьали бир арив жыйылып къала бу. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «Айюл аъмали агьаббу илаллагь?» Лап да сыйлы амал къайсыдыр деген заманда Пайхаммаргъа, фасакату, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам халкъгъа сорай ону. О соравну берген халкъгъа, асгьабалагъа: «Лап да сыйлы адам кимдир? Эй халкъ, кимдир лап да сыйлы адам?» Асгьабалар токътагъан бир затдан. Фасакату фалам южибгьу агьад. Бирев де жавап берип болмай, токътагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелтип де тура: «Гьува гьифзул лисан», тилин сакъламакъ. Гьали булай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир-бирде айтып да къоя болгъан, бир-бирде буса халкъны шу нечик бола деп токътай. Бар халкъ, бу юхлайгъанлар да: «Ва, Пайхаммар сорав берди, нечик экен?» деп, адамны оюн айыкъдыра бу сорав. Пайхаммар: «Эй, лап сыйлы адам кимдир?» – дей. Юхлайгъанлар да туруп: «Ва, ким экен?» О деп, о да турду, бу да турду, сёйлегенлер де: «Токътагъыз, жавап берейик, не деп айтды?» – деп, бар халкъ токътап, уже авзун ачгъан заманда Пайхаммар айта: «Гьува гьифзул лисан», тилин сакъламакъ. Тилин сакъламакъ инг сыйлы адам. Сенден биревге тилингден зарал гелемсе, бил, сен шайлы адам тюгюлсен. Мен айтмайман ону, сагъа айтагъан китап. Эгер сен шолаймыса, давай, астагъфируллагь, астагъфируллагь. Дагъы гезик айтма сюесен, ох, сен айтып къойдум, къыс къой. Асгьабалар, Абубакр Сыддыкъ йимик уллу асгьабалар да шу гьадислерден сонг не эте болгъан? Айтып къоя болгъан, бир де айтып къоя болгъан. Не этерин билмей асгьабалар, оьзлени тарбияларыны кююне къара, ал ташны, гиччи ташны бираз авзуна салып къоя. Муна тарбиялай болгъан. Индемей турмакъны, сен эгер тилинг узун буса шолай, сагъа да ярай. Ал бир таза ташны, ал тап-таза эт де, сал къой авзунга, битди. Сёйлемесенг, муна. Шолай бир жума шону сакъла шону, сен астаракъ сёйлейген болажакъсан. Тилинг сени къысгъа болажакъ. Расулуллагь, къардашлар, айта: «Ман дафаа гъадабагьу, дафааллагьу ангьу азабагьу». Ким бир адам ачувун биревге бакъдырмаса, бек ачувлу адам, бир зат болса уруша, явуша, ачувлу адам, сен шолай ачувунг биревге бакъдырмасанг, Аллагь сагъа азабын бакъдырмай. Аллагь сенден 10 керен, какой он, миллиардлар керен ачуву да бар, гючю де бар. Сагъа уруп да бола, сени зарал берип де бола, балагь да берип бола, тек бермей Аллагь сагъа. Ичдинг, Аллагь сагъа зарал бермеди. Зина этдинг, Аллагь сени балагь салмады. Урладынг, Аллагь сагъа балагь салмады. Аллагь бар зат этип бола сагъа, бир зат да этмей. Значит, сен де этме шо бир бусурман адамгъа. Шайтан Аллагь шо бир зат этсе, этме шогъар. Нече боламысан, сакълан. «Ва ман гьафиза лисанагьу, сатараллагьу авратагьу». Ким тилин сакъласа, бир адамны биябурлукъ этмесе, бир адамны артындан сёйлемесе, бир зарын айтмаса, халкъгъа яймаса шону зарын, бил, Аллагьу Таала сени авратынгны, сени айыпларынгны Аллагь яшыражакъ. Сен халкъны айыбын яшыр, Аллагь сени айыбынгны яшыражакъ. Пайхаммар айтгъан, алайгьиссалату вассалам: «Не яхшы адамдыр. Сююнч, эгер шулай хасияты бар адамгъа». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: Оьзю билеген булан этеген, ишлейгенлер, илмусундан амал этегенлеге, халкъ, сююнюгюз. Муну маънасы затдыр, адам билмей туруп этемисе, значит, наоборот. Билим булан юрюйгенлер, молодецлер, сизге 5. Амма билмей туруп юрюйгенлер, биз аны айталар, биз аны этелер, сизге двойка, сизге 2. Неге? Билип эт, этеген затынгны билип, гёрюп, билип эт. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, сююнчдюр садагъа этегенлер малындан артыгъын. Малындан артыкъ деген затдыр. Адам бар, миллиону, шо артыкъ шогъар. Ну, 10 000 манатын берсе, шогъар зарал этмей, бер 10 000 манатын. Молодец сен. Тек бу айтыла кимлеге, къардашлар? 10 000 манаты бар, башы гёкде 10 000 манаты бар. Ожагъында уну ёкъ, шекер ёкъ, майы ёкъ, эти ёкъ. 10 000 манат къурдашларыны янына гелген заманда къурдашларына садагъа эте. Пайхаммар сени булан сюймей. Пайхаммар сюе, сен борч адамлар бар чы, атанг, ананг, баланг, къатынынг. Олагъа бер 10 000 манатны. Гьа, 9000 манат болдуму? 1000 манатны харжла къурдашларынга. 500 манат харжла къурдашларынга. Лап сёгюлген адам, къардашлар, билип къоюгъуз, оьзюгер тарыкъны харжлайгъан адам сёгюлген адам. О адам, булай къарагъан заманда, садагъа эте, молодец. Ну, ожагъынг ач къоймакъ, сен молодецден тайдынг, сагъа двойка. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, тарыкъдан сонг артыгъын этеген адам, шо адам макъталгъан адам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нече асгьабасы болгъан? Сиз билеген кюйде, почти 110 000-ден къолай асгьабасы болгъан Пайхаммарны. Кёп халкъ о, 110 000. Бизин Торкъалиде бардыр 10 000 адам. Вообще кёп адам болгъан. Шолар арасында 10 000-и къалгъан Пайхаммарны къырыйында, къалгъаны бары да яйылгъан, муна Дагъыстангъа гелген, бары да гелген. Тек шонча халкъгъа къара, минглеринен халкъ. О адам Пайхаммар саялы любой ерде малына, жанына къызгъанмайгъан адам о. Тек болса болсун, Пайхаммар садагъа этген заманда асгьабалар гелме башлай: «Я Расулаллагь, муна шу бары да малым сагъа». Бу айта: «Нет, ярамай, къой еринде». Бу адам геле, бу. Олар шу жан береген адамлар. Пайхаммар саялы жанын береген адамлар гелип Пайхаммаргъа айта садагъадан сонг: «Шу мал бары да сагъа». Пайхаммар айта: «Нет, нет». Бирин де алмагъан. Бир гене бир Абубакар Сыддыкъны алгъан. Неге алгъан, къардашлар? Абубакар Сыддыкъны иманы артыкъ экенге. Бугюн бу сагьат берсе де, тангала гьёкюнмежек о адам. Тюнегюн, бугюн ач болгъанда, ой, тюнегюн бар затын берип къойдум, бермегеним яхшы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам барына да шону айтгъан, бир гене бир Абубакар Сыддыкъ. Буну затдыр маънасы, бизге динибиз не зат уьйрете, къардашлар? Ожагъынгны ач къоюп, къурдашларынга этеген садагъа адашай сагъа. Къурдашларынга, ожагъынгны, къатынынгны, анангны ач къойдуруп, берме тарыкъ затны олагъа бермейли, къурдашларынгны ашамакъ адашай сагъа. وأمسك الفضل من قوله, Пайхаммар айтгъан алайгьиссалату вассалам, дагъы да сююнчдюр тарыкъ тюгюл сёзню. Шу ерде тарыкъ тюгюл шу сёз. Шу тарыкъ тюгюл сёзню сёйлемей сакъланагъанлар, шолагъа да сююнч деген Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Расулуллагьны гьадислеринден, къардашлар, Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, биревню де юреги тюз болуп болмай, иманы тюз тюгюл буса, юреги тюз тюгюл о адам. Юреги тюз тюгюл адамны тили де тюз тюгюл. Не затдыр о? Мен булай сёйлеп къойсам да, мени иманым тыгъыс дей. Тюгюл сени. Иманынг тыгъыс буса, сени тилинге де имангъа гёре болажакъ экен. Тилинг де, юрегинг де сени бир тенг. Экиси де. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, женнетге гирмес оьзюню хоншулары оьзюнден парахат тюгюл буса. О ерде хоншунг бар сени, я Аллагь, шу бир балагь гелтирип къояжакъ гьалине. Алайыкъ, муна бугюн бу сагьат, гьали шу гьукуматгъа къаршы чыгъып айланагъан бизин инишкаларыбыз, вагьабист къардашлар. Инишкалар. Сизге, Аллагь сакъласын, бир дагъы бир онмагъан зат этсегиз, гьукумат гелип танкамдан урса, масала, уьч ожакъ, мени ожагъыма да тие шо сен бомбасы, не билейим. Этмегиз. Бизин динибиз, къардашлар, бу гьал тюгюл, шу башлангъанлы шу испытание булан гелип тургъан. Испытание булан гелип тургъан. Аллагь сакъласын, бизин гьукуматыбыз бакъса, бизин динге къаршы бакъса, янгы дин гелип тура бизге, янгы дин, ну, эркинлик болуп тура. Къара, сюйген адам жумагъа геле. Биригизге сама айтамы жумагъа гелме деп? Айтамы биригизге сама? Айтмай. Мадрасагъа бара, охуй сюйген. Айтамы биригизге сама? Айтмай. Аллагь сакъласын, гьукумат арт берерден, просто шунда гирген бир экисин дап деп оьлтюрсе, жумагъа гелегенлер нече аз болур эди муна. Гелип площадкъа асса мени, масала, къалгъан охуяшлар бары да индемей туруп къалажакъ. Я бизге ихтияр берип тургъан заманда не этесен о арслан къапланны къуйругъуна ойнатып, сен балагь сюемисен? Балагь болуп гелген, къардашлар. 70 000 Алимни тутуп этип мысовкада, денгизде, Каспийский денгизде. Ахтарыгъыз. Бизин къартлар, уллулар биле ону. Хасокъда уллу алимлер. Бу Ирандан яза болгъан, эй, Россиягъа. Эй, таманыгъыз, адамны, ну, барында балыкъ ашамай, къолу салланып о якъгъа чыгъып къала болгъан. Бир адам башы, я, шолай къадилени, алимлени тозгъан бир вакътисинде мясорубкадан адамны туврап чыгъарып къоюлгъан. Ким сёйлеп бола? Бир ирли инсан 70 йыл узагъына шолай турду. Бирев бир зат да, неге, гьукумат арт бергени. Гьали ал берген заманда шо арт бердирме сюемисен къайтып сен. Шону учун, яшлар, авлия затны сёйлемегиз. Ойлашып сёйлегиз. Динни сёйле, зикру эт, Аллагь, Аллагь деп тур. Неге тагъы сагъа къалгъан сёзлер, лишний сёзлер? Мен бир дагъы сизин эсигизге сала тураман. Дюньяда номер один, инг де яман адам, Къуранда, гьадислерде оьзюне налат берилген иблис. Алайгьи лаънат. Гьали 1000 керен сен шогъар, шону айт, сагъа бир зувап язылмай сагъа. Не зат англашыла мундан? Сен яман зат айтгъан учун сагъа зувап ёкъ. Сен зувап сюемисен, Аллагь, Аллагь деп эсгер, салават сал. Ахыратынга хазнанг, хужурунг ахыратынга толтур. Авлия затны сёйлеме. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, ким къутулма сюемисе, бу пайхаммарны васиятлары, къардашлар, юрютсегиз сизге яхшы. Ким балагьдан къутулма сюемисе, авзун къыссын. Муна битди. Шундан битип къала, бары да къалмагъыр. Аллагь сизин де, бизин де бу къалмагъырлардан да сакъласын, шайтанны къапхунларындан да бизин Аллагьу Таала сакъласын. Бизин де, сизин де тилибиз ичинде туруп, юрегибиз, яда буса авзубуз ачылгъан заманда зикруланы кёп-кёп этеген салигь къуллардан болайыкъ барыбыз да. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашлар, бизге гетген жума гелип болмады Яхсайны къадиси, бу жума Яхсайны къадиси гележек дарсгъа. Тангала тюгюл, бирисигюн, воскресенье гюн барыгъыз да гелигиз.